When Bombo Roger, idi Rabi, di Kalman, di oras iti alas 11:50, ket nangyuswat tayo nga ron iti antay illegal gambling operation iti Barangay 17 dito yung syudad, dito yung ili ti Sarat. Sa din nung nakakaimagan dito yung upat ng individual karama na iti may isang minor de edad. Ket after the operation, impakasto iti nga ron dito yung opisina tayo tapno di kastaget may proseso iti kaso maipila kontra kanyada. Ket tatay nasapang agsapa ang Bombo Roger ket napantay in-inquest ita iti Provincial Prosecutor's Office ket medyo adda ti Bombo Roger dagiti kung amin nagkabasit problema iti jurisprudence iti Supreme Court isong nawayawayaan dagiti upat nga individual Bombo Roger. Okay. So kahit now sa sir, ba iti pinag-inquest proceeding tayo, kumbaga dinismiss iti biyang ti provincial prosecutors dapat agkurang iti ebidensya kaya impresentar tayo apo sir. Actually, Bombo Roger ket kompleto ti attachment na ngem DJ kung amin Bombo Roger DJ kaya ti fiscal nga start iti panag-take iti video kada DJ alternative recording device tayo ket medyo hang na surot ko na tayo hindi mi nag-proceed tayo ket antay nga naka-video idi ag-proceed dagiti tropa DJ ngamin ti kayat ti Supreme Court before pa ilang ka DJ panaka-arrestar dagiti agsusugal dapat naka-video Bombo Roger ngem na-comply tayo med DJ video ngem taksanggas at sadalang na i-video idi adada NJ area ket naututi med diti nag-video napaspats ngamin ti pasamak data Sir Roger rush up kumbaga di tayo metang mo no ngamin nag-proceed ti tropa dyan kita dagitay pasabilis nga kunata no lalo dagiti agsusugal kita dati lockout da itirwar iso nga medyo nasipnget DJ nagnantay iti Rabi iso nga antay nga anda nga na i-video ngem ti kuana data Bombo Roger kita idi adda ti tropa tayo DJ mismo nga nagsusugalan da kita nagamatan da dagito nga talaga dagito naaktuaran da ket ti kumamit kayat ni Bombo Roger ket ayan ti affidavit ko mati operating units ket DJ ko mati pagibasaran ti fiscal ngem damit ti baro nga paglintigan iso nga rod DJ ti nakapasamakan na Bombo Roger. Okay. So kaya nasawin, base iti palawag mo sa iti klaro talang masapol ko during and after the operation dapat iti body worn camera iti operatiba tayo nga mapangkalitang lugar iti pagsugalan iti Barangay 17 sir. Apo Hepe. When Bombo Roger prior pa lang kada pa naka-arrestar daw ko makit nagi-on ti video camera dati operatiba tayo ngem DJ nga rot connect na rigat DJ plaster tayo di Rabi minatay nga rot dito Bombo Roger no i-on mo nga min DJ camera nga sigot ket makatunog tayo so nga tinaramid mi ginamatan mi umuna dagi agsusugal no do di med dati cameraman tayo rush up nga rod data Bombo Roger ket dita nga rod nga in proseso tayo iti mismo ato dagiti nakaimatang Bombo Roger aminado damet nga talaga nga agsusugal na dagiti nga individual but dagiti dadto makit nakataray ta pa Bombo Roger.
Okay, okay. But kada ito nga kaso sir, although mo temeten ti Korte Suprema adi mabaling questionnaire no diket ti sumurot la digiti paglindigan regarding ti Presidential Decree 16 auto ti illegal gambling law. But anyway sir, kada ito datang operasyon tayo based kay ti report talagang masansan iti panagsusugalan, especially no dahiti minatay kada itang lugar apo hepe sir. Actually, Bombo Roger, ket agkaroon iti meeting iti munisipyo ken iti barangay ket kanayong komet nga palpalagi pandag iti barangay captains tayo dito nga ano adda kasjay nga agpasugal adda minatay ket talaga nga maiparit konak ngem tinakakuan mi kada iti ket adda nga nag-report kanyami nga adda na isalda iti motor na iti may isang minatayan. So nga inaksyonan mi da ito Bombo Roger ta pag mumikit nabayag mi met nga ibagbaga nga talaga nung kakasting adda pasken ket may parit iti sugal. Damet di kita way tayo nga mabalinte nga tulungan da iti nagpasken kakasting nga minatay. San nga da pasugal ta at dahil sugal namin na Bombo Roger kita do ti mapataod na krimen iti may isang komunidad Bombo Roger. Okay. Manod giti pusta sir nga or mapapati nga pusta nga nakumpiskar tayo iti mismo nga lamisaan kita nagayam sir nga sugal dahil madama iti matiliti gampakante iti agsusugal apo hepe. When total na dahil naalatay nga kwarta iti grabe iket 15,543 no Jack Mariro Bombo Roger. Ngem dahil ngamin 12,500 ket during the body search ket naala ka dahil nagbangka iti mismo nga bulsana iso nga dires lang dahil lang sobra dahil 12,500 iso lang iti bet money nga na-declare Bombo Roger. So pepito sir diti ayam daw o pinagsusot diti sugal sir nga ay ayam da sir. When dati sugal nga ayam da ket dati kung kuna tayo nga pepito tay mawawagan iti pipito nga kung kunata tay upat ti player na ken may sa kada gito ket may sa ti banker wenno dati bangka nga makuna Bombo Roger. Okay. Sir, may nagkadating nga banag kalpasan nga dinismiss ti Bank Piskalya. Awan ti isla plano ti Bank Philippine National Police nga motion for reconsideration apo hepe sir. Iuman minto iti legal officer mi Bombo Roger no ana dagiti legal remedies nga mabalintay nga aramiden ken kitaen tayo i-review tayo no ana DJ jurisprudence nga ibagbaga ti piskalya tapnon ti kas tagetanton nga maulit tayo ito nga panakadismiss ti kaso tayo Bombo Roger ta adumet dagiti talaga nga inaramit tayo to todo effort tayo nga agtiliw dagito ita dati ko na kon Bombo Roger ket ado ti mapataod na krimen no adda iti mapaspasamak nga sugalan iti may isang komunidad Bombo Roger. When nga ro sir no kasi dagiti susugal da pwede kiti gisalda apo epektas ko namo dati nagisalda ngem no so nga may sakit na come outan dati inviting at illegal gambling operation iti may sa amin natayan iti barangay 17 Sarat Ilocos Norte. Sir, nadakamat mo tatay nga kanayon iti pamalagip mo kaligit bisyal ti barangay nga may pari ka talaga iti panagsusugal kaligit iti barangay especially na iti minatayan. So kumusta kami sir ti monitor ka dito nga minatayan? Awang kadigiti barangay official especially giti panuda nga monitor kadigiti kasino ka sir nga dati minatay apo hepe. Ay apo Roger isuda ngamin ti makin area dita area ti bumarangay ta isuda nga rod ti number 1 kung madita nga agbantay no kasta nga tapaspas kan iso nga pag-amok ket ammo dagiti nga mapaspasamak iso nga rod nga tay kunakon apo kapitan amok nga kayat yu ti tumulong kadagiti nagpasken kasto nga minminatay manen apo ipalpalagip ko kanya yung nga talaga nga adda iti
limited nga sursurutin tayo apo. No kaya't yung matulungan dagiti nagmina tayo kita ato dagiti wagas nga mabalintay nga panang tulong kanyada. Kasi no income dita may sami na tayan na Bombo Roger kita dati makiandingay ka nga dati mapan magisugal ang Bombo Roger. Okay. So gapo ka dito sir nga pasama kulto kung nato at dati pagmanmanaan although natili tayo but ano man pa dismiss dito sa but dati kumbaga na sampulan kadagiti kailan dito sa Sarat Ilocos Norte. Iti naglabas sir, kumusta't monitoring tayo ngamin? Iti kasi pagamok, iti napalabas ka tawang ka, doon lang tayo dito tiltilin, ayot tayo magsusugal dito sa Sarat. So kadigito sir, tuloy lang tayo, nung kadigiti report na maawat tayo, kadagiti kasi magsusugal, kadigiti especially iti minatayan, apo hebe. Dito ti naigit nga talagang i-implement tayo dito ili nga Sarat. Although at dagitoy report nga talaga nga dumandanon dito opisina tayo ng no mapantay DJ area ket dagos da ngamin nga dito ag-disperse Bombo Roger isong arote ko na kon nga narigat tay nga maka-accomplish iti kastoy nga operasyon no adda dagitoy lookout iti roar isong arot nga dito ko na kon nga no madlaw da ka nga sumungsungat pa lang talaga nga disperse nga sikot dadagitay nakamula nga lookout itirwar dahil nga ruti may isang kitkitain tayo nga naiget nga talaga dito'y Sarat ken paspasya rin niwet dagito'y nagminatay Bombo Roger dahil nga rod it is discourage me itang agpasugal may medlayan dahil agpa bingo da dahil iso that mounted the prices Bombo Roger awan tay mapaspasamak nga panagtaya ko ma Bombo Roger dahil nga min sugal ket taya kang adabakem napipya dahil voluntary nga dahil prices nga ipakasla ko marapol kas dahil Bombo Roger tapnon maandingay dagitay mapan makiminatay no dahil sponsor dita di pagsayatan laonay apo tapno no kasta kita da makanan nga dagitoy nagminatay Bombo Roger. Anyway sir, congratulations iti operation although nga nagpursige iti panakipilat kaso kontra kadigiti individual nga inarestar tayo iti panagsusugal but anyway kadigiti daway iti sabali iti bangir iti biyang iti ang kurwuman tayo ni Bombo Janice so dapat iti pala question na Bombo Janice go ahead. Negative na Bombo Roger, maraming salamat latan kay po Police Captain Ashley Kakayorin. Okay, once again sir, maraming salamat kaditi oras ng investasyon di Bombo Radio po Police Captain Kakayorin. Malaksit sir, although siguro tayo mabalik nga dagiti lesson kaditi kailan especially dito sa Sarat Ilocos Norte. Pensay tayo sir, kaditi kailan tayo dito sa Sarat Ilocos Norte. Well, napong residente iti iliming nga Sarat titinulong tayo apo nga mga kemeg kadagiti illegal nga activities iti lugar tayo. Tapnon iti kastakit nasaysaya at metlaeng ken nasimsimdeng metlaeng iti panagyan tayo iti ili tayo ken kunakon Bombo Roger nga natali na ay agnanayon iti lugar tayo no kasta nagtitinulong tayo. Awan tin posible no dayjay panagtitinulong tayo nga mangisayang katitigakat tayo ket iso ti masurot ti pagsayaatan iti ili tayo. Iti laheng Bombo Roger and Apo Bombo Janice.